فأنا ناصح لإخواني بالصدع بالحق، تبيض وجوههم. السكوت في مسألة الحزبية يضرها، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. سلامي على دماج ورجالها والشيخ يحيى ودار العلم يا سعد بانيها. بسم الله الرحمن الرحيم. من يقرأ اليوم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قال بيكوني رحمه الله تعالى أبدأ بحمد المصلين على محمد خير من وسيلة وهذه من أحسن الحديث عدة وكل واحد تبهده أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يقل يروي عدل ضابط عن مثله معتبر في ضبطه ولقمه والحسن المعروف درقا وقد رجاله لا كسر السعرات وكل ما أنت قد حسن قصر فهو ضعيف وهو أحسن قصور وما أضيف للنبي مرفوع وما لتابع المقطوع والمسند المتصل إسنادهم راوي حتى مصطفى ولم يبين وما بسمي كل راوي يتصل إسناد للمصطفى فمتصل إسناده للمصطفى فمتصل مسلسل كل ما على وزن أتى مثل عن الله عن بني الفتى كذاك قد حدثني تبسم عزيز قد حدثني قائما أو بعد أن حدثني تبسم عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة وعن كأن سعيد عن كرم ومبهم ما في راوي لم يسم وكل ما قال رجاله على وجهه ذاك الذي قد نزل وما أضفته إلى الحساب من قول وفعل فهو منقوص زك ومرسل من حساب سقط وكل غريب ما روى فقط وكل ما لم يتصل بحاله إسناده منقطع أو صالح والمضال ساكت بفتنان وما مدلسا نوعان الأول إشكال الشيء وأن يقال ممن فوقه بأنواع والثاني لا يسكته لكن يصف أوصافه بما به لا يعرف وما يخالف ثقة فيه المال فالشاذ والمقلوب باسم الدلة إبدال راو وبراو قسمه وقال بإسناد لمتن قسمه والفرد ما قيته بثقة أو جمع أو قصر على رواية وبعلة أمور أو خفا معلل عندهم قد عرفا والمدرجات الحديث قد اختلاف سند أو متن مضطرب عنده للفن والمدرجات في الحديث ما أتت من بعد ألفاظ رواتب الأصلات وما روى كل قرئ آخر مدبج فأعرف وكم حق منتقي متفق اللفظ وخط متفق وضده فيما ذكرنا مفترق المتفق الخط فقط وضده مفترق الفشل غلط مفترق الفشل غلط والمنكر فرد به راو ولا تعديل لا يخلق تفرد متروكه ما واحد به انفرد وأجمع لضعفه فهو فرد والكذب المختلف المصنوع على النبي فذلك الموضوع وقد كالجوهر مكنون سميتها مظلمة البيكون فوق 30 ب40 أنبياء ثم بخير ختمت. الصغير هذا عند الصغير. قال البيكوني رحمه الله تعالى أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل قديم أقسام حديث عدة فكل واحد أتى وعد أول والصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد عول يروي عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت وكل ما عن رتبة الحسن أشر فهو ضعيف وهو أقساما كسر وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع والمقطوع والمسند المتصل إسناد من رأيه حتى المصطفى ولم يبن وما بسمع كل رأي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل كل ما على وصف أتى مثل ما والله أنبان الفتى فذاك قد حدثني قائمة أو بعد أن حدثني تبسما عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة وأن كان سعيد أم كرم ومبهم ما فيه راء لم وكل ما قلت رجاله على فزده ذاك الذي قد نزل وما روى
وما عزبته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف جفت والمرسل من أصحابه سقط أقول غريب ما روى روين فقد والمسند وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال المؤول الساقط من اثنان وما أتى مدلسا نوعان الأول إسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بأنواع والثاني لا يسقط لكن يسقط أوصافه بما به لا ينعرف وما يخالف ثقة فيه الملا فالشاذ والمخلوق قسمان تلا إبدال راء ما براء قسم وقل غريب ما روى راء وقل بإسناد لمتن قسم والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر أو على روايته وما بعلة وجود أو خفاء معلل عندهم قد عرف وذو اختلاف السند أو متن مضطرب عنده علفان والمدرجات بالحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت وكل ما لم يتصل كما روى كل قرير عن أخف مدبج فارغ عقا منتخب متفق لفظ وخط متفق وزيت فيما ذكرنا مختلف متفق خط فقد وزيت فيما ذكرنا وزيت مختلف فشل القلد والمنكر فرد بيراء ولا تأتيله لا يحمل التفرد متروك مواخد بالفرد أجمعوا لضعفه وهو فرد والكذب المختلف المصنوع على النبي وذلك الموضوع وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيكوني فوق 30 ب40 أتت أبيضها ثم بخير ختمت. ربيع اللهم بارك. ربيع هذا من الربيع، ربيع الأمطار. ربيع اسمه ربيع بالحاء ما شاء الله. خير. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل. قال البيكوني رحمه الله تعالى: وما أضيف للنبي المرفوع وما للتابع هو المقطوع. هذا القسم أو هذا النوع من أنواع الحديث الذي هو المرفوع وهو ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير، كأنه سمي مرفوع لأنه رفيع القدر، لأنه أضيف إلى النبي، يعني سمي مرفوع رفيع القدر لأنه أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا حاصل تعريفه باختصار: ما أضيف للنبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير. ويضيفون أو صفة خلقية أو خلقية. قوله ما أضيف إلى النبي من قول: إذا قلنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب نفسه، هذا مرفوع. أو فعل مثلا كأن نقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد يصلي ركعتين مثلا، هذا فعل. ما أضيف للنبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير. التقرير هو أن يقر الصحابة على شيء، لا ينكر عليهم في شيء. مثلا في قصة الضب حيوان يوجد في نجد، قدم في مائدة النبي صلى الله عليه وسلم، فسأل النبي أو أخبر النبي، قالوا: هذا ضب يا رسول الله، فما أكله. قالوا: تأكله يا رسول الله؟ قال: أنا إنه ليس في بلد قومي. فعافته نفسه، ما عافته نفسه، ما رغب أن يأكله. قالوا: يا رسول الله أحرام هو؟ قال: لا. الشاهد أن الرسول أقرهم، فالرسول إذا سكت عن شيء أقرهم عليه. هكذا قال: كان المؤذن إذا أذن المغرب قمنا نصلي نبتدر السواري، فلا يأمرنا ولا ينهانا،
على كل معنى الإقرار أن يقرهم على شيء من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية. مثلا كان أبيض، كان رسول الله أبيض، كان له لحية كثة، كان إذا صلى في السرية نعرف صلاته قراءته بقرب لحيته. طيب خلقية أو خلقية. الخلق يعني الجمال فيه، والخلقية كان يعني أشد حياء من العذراء في خدرها، لم يكن فاحشا وأنتم فاحشا إلى آخر ذلك. هذا تعريف المرفوع باختصار. Qauluhu wa ma'udhifa li nabiyil marfu', segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi SAW maka disebut marfu'. Oleh karena itu beliau Syekh mengatakan bahwa ma'udhifa ila Nabi SAW min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyah aw khuluqiyah, disebut marfu'. Segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi SAW, baik berupa ucapan atau perbuatan atau takrir, penetapan, atau sifat khalqiyah yaitu ciptaan, atau khuluqiyah atau akhlaknya, maka semua disebut al-marfu'. Dimisalkan qaul Nabi SAW, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi wa yuhibbu li nafsihi. Ini qaul, karena Nabi SAW berkata demikian. Au fi'il, atau dicontohkan suatu fi'il, suatu perbuatan. Misalnya suatu perbuatan, karena Rasulullah SAW idza dakhala masjid shalla rak'atain, perbuatan, suatu perbuatan, atau yang lainnya, contoh banyak. Atau takrir, yang mana Nabi SAW melihat sesuatu kemudian aqarrah, seperti halnya dob. Dob itu binatang yang ada di daerah Najd, karena pernah dihidangkan ke Maidah Nabi SAW, dihidangkan ke itu tempat makanan yang biasa di situ Nabi SAW memakannya. Kemudian beliau tidak mau makan. Bahwa dob ini bukan makanan dari yang biasa saya makan di negeriku. Kemudian dikatakan aharamunhu, qala la, apakah dia haram? Tidak. Para sahabat makan kemudian akarahu. Atau contoh yang lainnya takrir dari Nabi SAW, kan idza adzana al-maghrib ibtadaru sawari. Fakana Nabi SAW yarana wa lam yanhana. La ya'murna wa lam yanhana. Ketika adzan maghrib, para sahabat mereka mencari tiang untuk sholat. Ya. Rasulullah SAW melihat para sahabat dan beliau tidak melarang dan tidak merintah. Maka ini adalah takrir dari Nabi SAW. Awasfin, atau sifat yang sifatnya khalqiyah. Karena Nabi SAW abiyad, putih warnanya. Atau karena biasa kathulihya, apa jenggotnya tebal. Pada itu karena Nabi SAW idza shalla fi sir na'rifu qira'atu min ittirari lihyatihi. Kita tahu bacaannya karena gerakan jenggotnya. Atau wasf sifat yaitu khuluqiyah yang bersifat akhlak. Nabi SAW karena Nabi SAW lam yakun fahishan wala mutafahisha. Ketika berucap tidak fahish, tidak jelek, wala mutafahisha, dan tidak dibuat-buat nyari yang jelek. Ini sifat itu khuluqiyah. Dan dikatakan marfu'. Kenapa dikatakan marfu'? Karena rufi'a ila Nabi SAW rif'ah, sesuatu yang diangkat, disandarkan ke Nabi SAW berarti menunjukkan tinggi derajatnya, maka disebut marfu'. طيب هنا مسألة المرفوع ينقسم إلى قسمين. المرفوع الصريح كأن يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أن يضاف إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
الثاني الذي هو مرفوع أن يكون في حكم المرفوع، أن يكون في حكم المرفوع. مثلا الصحابي يذكر شيئا من أمور الغيب، أشياء مغيبة. طيب الصحابي يذكر شيئا من أمور الغيب، أشياء مغيبة. فإذا كان هذا الصحابي يذكر أشياء من أمور الغيب، خاصة إذا كان الصحابي ممن لم يأخذ عن أهل الكتاب، فهناك من الصحابة من أخذ عن أهل الكتاب مثل عبد الله بن عمرو بن العاص، ربما يتوقف في وقفه إذا أوقف شيئا لأنه أخذ عن بعض أهل الكتاب. وكعب الأحبار التابعي كان يأخذ عن كتب أهل الكتاب. لكن الشاهد الذي نريد أن نقوله أن المرفوع الحكمي الذي الصحابي يذكر أشياء من أمور الغيب، فهذا يقولون فيه هذا موقوف في حكم المرفوع. مثل حديث ابن مسعود في صحيح مسلم. ابن مسعود روى حديثا في صحيح مسلم: يؤتى يوم القيامة بجهنم، يؤتى يوم القيامة بجهنم لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك. حديث في صحيح مسلم عن عبد الله بن مسعود. هذا الحديث بارك الله فيكم حكم العلماء أنه هو طبعا ثبت موقوفا في مسلم، قالوا هذا الحديث في حكم المرفوع. طيب مثال آخر حديث ابن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. هذا في فضائل القرآن. هذا العلماء قالوا هو لم يصح مرفوعا ولكنه في حكم المرفوع. هذا باختصار شديد حول مسألة المرفوع الصريح والمرفوع الحكمي. ويضاف إلى هذا فائدة. ما هي الفائدة من ذكرنا هذا؟ ما هي الفائدة من ذكر المرفوع الصريح والمرفوع الحكمي؟ بحيث لو حصل تضاد معارضة، إذا حصل معارضة يقدم المرفوع الصريح على المرفوع الحكمي. يعني طيب معناه لو رأينا حديثين متضادين في الظاهر، طيب فيقدم المرفوع الصريح على المرفوع الحكمي، والله المستعان. Kemudian faedah berikutnya adalah bahwa marfu terbagi menjadi dua, marfu sharih dan marfu hukmi. Marfu sharih, marfu tapi sharih, terang dan jelas, yaitu ucapan Nabi SAW atau perbuatan Nabi SAW atau takrirnya. Ini marfu sharih, marfu yang terang dan jelas, langsung bersabda Nabi SAW atau Nabi SAW berbuat demikian. Ini marfu sharih. Yang kedua, marfu hukmi. Marfu hukmi maksudnya adalah marfu hukmi bahwa yang mengatakan adalah sahabi, qaul sahabi, ucapan seorang sahabat. Akan tapi di dalam masalah-masalah perkara mughayabat, perkara ghaib, ucapan sahabat berkaitan dengan perkara-perkara ghaib, maka yang demikian dikatakan marfu hukman, artinya dihukumi marfu, sebab perkara-perkara ghaib mereka tidak ada majal untuk ijtihad. Para sahabat tidak ada majal untuk ijtihad, dan para sahabat pada asalnya mengambil dari Nabi SAW, makanya dihukumi marfu hukman. Marfu hukman itu diantara marfu hukman jika sahabi ini tidak dikenal mengambil dari ahli kitab. Ya, jika dikenal tidak mengambil dari ahli kitab. Akan tapi jika sahabi ini adalah dikenal mengambil dari ahli kitab, maka yutawaqqaf, maka artinya perkaranya diteliti terlebih dahulu. Seperti Abdullah bin Amr, beliau punya Alkitab yang didapati ketika perang Yarmouk, sehingga mengambil dari Alkitab.
maka terkadang dibuat mutawaqqaf fi amrihi, artinya tidak langsung dihukumi marfu hukman. Kemudian di antara contoh marfu hukman itu kalau sahabi tapi dihukumi marfu, qaul Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu di Sahih Muslim. Qaul Abdullah bin Mas'ud di Sahih Muslim, yu'ta bi jahannam yaumaidin wala sab'una alf zimamin ma kulli zimamin sab'una alf malakin yajuruna. Artinya adalah didatangkan nanti di hari kiamat jahannam. Akan didatangkan jahannam dari kiamat, yang mana jahannam itu mempunyai sab'un alf, 70.000 zimam, pengait. Dan setiap pengait adanya 70.000 malaikat yang menyeretnya. Ini para ulama menghukumi marfu hukman, marfu al-hukman. Dan juga seperti hadis itu alif lam mim. Baik, la naqul alif lam mim harf, lakin alifun harf wa lam harf wa mim harf. Ini juga dihukumi adalah marfu hukman, marfu hukman, karena itu adalah qaul sahabi, kan tapi berkaitan dengan ajr, maka dihukumi marfu hukman. Kemudian apa faedah pembagian marfu sharih dan marfu hukman? Faedahnya adalah idza ta'arada, jika ada ta'arud, saling bertentangan dohirnya. Kalau dohirnya adanya pertentangan antara marfu sharih dan marfu hukman, maka kuddima marfu sharih, maka didahulukan marfu yang sharih. هنا أيضا فائدة أخرى، هل المرفوع من قسم الصحيح أو من قسم الضعيف؟ الجواب المرفوع على حسب سنده، المرفوع حكمه على حسب سنده، فإن كان السند صحيحا يكون صحيحا، وإن كان ضعيفا يكون ضعيفا. Faedah yang berikutnya, al-marfu hal huwa min qismi as-sahih am dha'if? Hadis marfu apakah termasuk hadis yang sahih atau hadis yang dhaif? Al-jawab al-marfu bihasabi sanadi. Al-marfu bihasabi sanadi. Hadis marfu sesuai dengan keberadaan sanadnya. Jika sanadnya sahih, sahih. Jika sanadnya dhaif, dhaif. طيب، في قولي وما لتابع والمقطوع لإكمال بيت الناظم، المقطوع هو الموقوف على التابعي قولا أو فعلا. المقطوع هو الموقوف على التابعي قولا أو فعلا. هذه مسألة. المسألة الثانية، من هو التابعي؟ الجواب التابعي هو الذي صحب الصحابي. التابعي هو الذي صحب الصحابي، ولا يصلح أن يقال التابعي هو من رأى الصحابي، فلا ينفع مجرد الرؤية فقط. تلك في حق النبي لشرف الرؤية يقال في الصحابي من رأى النبي، أما التابعي فلا بد أن يكون صاحب الصحابي، فمجرد رأى صحابيا رؤية وهو مار لا يكون تابعيا. لكن إذا صحب الصحابي التقى به جلس معه، هذا هو التابعي، ويستأنس بأقوال التابعين، لأن التابعين لهم فضل بعد الصحابة، لحديث طوبى لمن آمن بي، طوبى لمن آمن بي ورآني، أو طوبى لمن رآني وآمن بي، وطوبى لمن رأى من رآني. طوبى لمن رآني وآمن بي، وطوبى لمن رأى من رآني، وطوبى لمن رأى من رآني، دل على فضل التابعين. حديث خير الناس قرني ثم الذين يلونهم، فضل التابعين. حديث لن يلج النار مسلما رآني أو رأى من رآني، هذا يدل على فضل التابعين. حديث كذلك لا تزالون بخير ما دام فيكم من رآني وصاحبني،
ولا تزالون بخير ما دام فيكم من رأى من رآني وصاحب من صاحبني. وحديث تغزون قوما فيقال هل فيكم من رآني فيقال نعم فيفتح لهم، ثم يأتي زمن فيقال هل فيكم من رآني وصاحب من صاحبني فيقال نعم فيفتح لهم. هذه أدلة حول فضل التابعين. التابعين لهم فضل لأنهم الدرجة بعد الصحابة، فلهذا قالوا المقطوع هو الموقوف على التابعي قولا أو فعلا. Qalu huwa man tabi'in huwal maqtu'. Sesuatu yang disandarkan kepada tabi'in huwa dikatakan al-maqtu', maka dikatakan maqtu', baik ucapan atau perbuatan yang disandarkan kepada tabi'in adalah maqtu'. Wa tabi'i, maka pengertian tabi'i adalah man sahiba as-sahabah radhiyallahu anhum, orang yang berjumpa dan menemani sahabat radhiyallahu anhum, duduk bersama mereka dan mengambil ilmu bersama mereka, mengambil ilmu dari mereka. Tentunya jelas orang yang beriman pada Nabi SAW dan meninggal di atas keimanan tersebut. Sehingga bukan orang yang melihat sahabat, beda dengan pengertian sahabi. Man ra'a Nabiya sallallahu alaihi wasallam sebagai sahabi. Akan tapi kalau tabi'in tidak cukup sekedar melihat, harus adanya musahabah, baik bersahabat menemani sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengambil ilmu darinya. Kemudian at-tabi'in adalah mereka punya keutamaan. Para tabi'in punya keutamaan. Di hadis Nabi SAW pujian bagi para at-tabi'in. Seperti hadis tuba liman ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'ani. Tuba itu keberuntungan atau jannah bagi orang yang melihatku, itu para sahabat. Wa tuba liman ra'a man ra'ani. Dan keberuntungan bagi orang yang dia yaitu berteman dengan sahabat Nabi SAW. Dan juga hadis khairun nasi qarni thumma ladina yalunahum thumma ladina yalunahum. Sebaik-baik generasi adalah generasi yang saya diutus di kalangan mereka, kemudian setelah mereka dan setelah mereka. Ini tabi'in. Dan juga hadis yaghzu fi'amun minan nas yuqal hal fikum man ra'ani fayuqalu na'am fayuftahu lahum wa yaghzu fi'amun minan nas fayuqal hal fikum man ra'ani fayuqalu na'am fayuftahu lahum. Itu ada pasukan dari kaum muslimin yang berperang fisabilillah. Kemudian dikatakan, apakah ada di antara kalian satu orang yang itu melihat Nabi SAW, itu sahabat? Iya. Kemudian Allah Ta'ala memberikan kemenangan. Kemudian juga berperang sekelompok dari kalangan kaum muslimin berjihad fisabilillah, dan dikatakan, apakah ada di antara kalian itu orang yang itu tabi'in, itu orang yang menemani sahabat Nabi SAW? Naam. Kemudian fayiftahu lahum, dan kemudian dimenangkan. Semua ini adalah merupakan dalil tentang keutamaan itu para tabi'in. وبالنسبة للمقطوع في قولهم الموقوف على التابعي قولا، أي كأن يكون التابعي قال ذلك القول أو موقوف عليه. فمثلوا بمثال عمر بن عبد العزيز من التابعين قال للمؤذن أذن أذانا سمحا وإلا فاعتزلنا. وقال عمر بن عبد العزيز قال اجلسوا للناس في بث العلم، اجلسوا للناس. كتب إلى أئمة العلماء أن يجلسوا للناس لبث العلم. فهذا يعتبر موقوف قولي. والموقوف الفعلي ذكروا عنه أنه قام
إلى المنبر، فكان إذا قال السلام عليكم يجلس على المنبر. هذا مثال فقط، وإلا فهذا معروف أن المقطوع هو الموقوف على التابعي قولا وفعلا. إنما هناك فائدة أخرى، وهي فرق بين المقطوع والمنقطع. المقطوع من مباحث المتن، المقطوع من مباحث المتن، والمنقطع من مباحث الإسناد، والمنقطع من مباحث الإسناد. هنالك من أطلق على المقطوع منقطع، سمى المقطوع منقطع كالحميدي وأظن الشافعي وغيرهم، لكن هذه اصطلاح. وهناك قاعدة تقول لا مشاحة في الاصطلاح، لا مشاحة. معنى لا مشاحة يعني كون شخص اصطلح لنفسه شيئا، إنما ينبغي عليه أن يبين، يقول أنا اصطلحت أن المقطوع عندي كذا، فلا مشاحة في الاصطلاح. لكن العلماء رحمهم الله عرفوا هذه التعاريف للفائدة للتقريب. فالمشهور أن المقطوع من مباحث المتن، والمنقطع من مباحث الإسناد. ومن قال غير ذلك واصطلح لنفسه اصطلاحا خاصا، يشترط بس أن يبين أن هذا اصطلاحه، أن هذا الاصطلاح، ولا لا بأس بذلك، لأنه لا مشاحة في الاصطلاح. Kemudian dimisalkan, dicontohkan tentang maqtu', yaitu qaul Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, adzin adanan samhan wa ila fa'tazilna. Umar ibn Abdul Aziz mengatakan min tabi'in, adzin adanan samhan, hendaknya engkau azan yang mudah, artinya tidak meliuk-liuk azannya, ya. Kadang ada azan yang sampai meliuk-liuk sampai lupa apa berikutnya, ya. Komplit. Adzin adanan samhan wa ila fa'tazilna. Kalau tidak bisa, tinggalkan, ganti muadzin lain yang sederhana azannya. Dan juga misalnya qaul Umar bin Abdul Aziz fi bathil ilm, ijlisu hatta yu'allam man la ya'lam, ini khiftu durus al-ilm. Yaitu ucapan beliau perintah tentang orang di zamannya untuk mengajarkan ilmu. Duduklah kalian, ajarkan ilmu, sehingga sampai orang yang tidak berilmu menjadi berilmu, karena saya khawatir akan hilangnya ilmu. Ini contoh-contoh, ya, maktu banyak yang demikian, ma'ruf. Kemudian faedah yang berikutnya, mal farq baina al-maqtu' wal munqati'. Apa perbedaan antara maqtu' dan munqati'? Al-maqtu' min mabahith al-matan. Dikatakan maqtu' itu adalah pembahasannya berkaitan dengan matan, ya. Al-maqtu' pembahasannya berkaitan dengan matan. Al-munqati' min mabahith as-sanad. Sedangkan munqati' adalah bagian dari pembahasan tentang sanad. Ini munqati'. Sebagian ulama ada yang mengitlaqkan kepada munqati' maqtu'. Sebagian ulama yang mengatakan munqati' itu adalah maqtu'. Seperti Asy-Syafi'i dan yang sebagainya, enggak ada masalah, tidak ada masalah, ya, karena ta'rif itu la musyahah fi ta'rif. Tidak ada suatu permasalahan penyempitan dalam masalah ta'rif. Yang penting orang boleh membuat ta'rif, yang penting dia beritahukan pada yang lain maksud dari ta'rif tersebut. Sehingga sekali lagi diulangi bahwa maqtu' min mabahith al-matan wal munqati' min mabahith as-sanad. Baiklah. فائدة أخيرة حول هذا بالنسبة لباب الفائدة. المقطوع، هذه الآثار المقاطيع المقطوع، هذا تجدها في الغالب في مصنف ابن أبي شيبة، وكذلك كتاب البيهقي السنن والآثار، كذلك مصنف عبد الرزاق، تفسير كذلك ابن جرير، الطبري تفسير ابن أبي حاتم. هذا الفائدة، لأنك يا طالب العلم قد تحتاج أن تكون باحثا، تحقق، تؤلف، فتعرف أين مضان
المقاطيع، أين مضان المقطوعات، أين أماكنها، أين توجد، فيقرب عليك هذه المسألة، لأن طالب العلم أحيانا يكون باحثا، إذا مر بك أثر من آثار أين تبحث عنه، أين تجده، ترجع إلى هذه الكتب. هذا من باب الفائدة. Baik, min babil faidah, di mana kamu akan jumpai al-maqtu'at, asar-asar maqtu' dari tabi'in, di mana kamu jumpai. Kebanyakan seperti ini bisa dijumpai dalam Musannaf Abu Bakar bin Abi Syaibah, Musannaf Abdul Razzaq, kemudian juga karya Imam Baihaqi As-Sunan wal Athar bin Baihaqi, kemudian juga tafsir Ibnu Jarir dan juga tafsir Ibnu Abi Hatim. Maka sering didapati banyak di dalam kitab-kitab itu asar maqtu'at, qaul para tabi'in. Karena engkau adalah talibul ilm, al-bahith, orang yang akan membahas sesuatu, ingin mengerti qaul fulan tabi'in ini sahih apa tidak, kembali kepada kitab-kitab tersebut, keumumannya akan didapati qaul-qaul tadi. Baik. Nabi bihadza subhanallahi walhamdulillah.